Πολύ μιλάς, πολλά ζητάς κι όλα τα νεύρα μου τα σπάς. Πολύ μιλάς και με χαλάς, γιατί συνέχεια μιλάς. Πολύ μιλάς. Σκάσε, σκάσε, λύσω στο μέσο για λίγο. Σκάσε, σκάσε, θα σ' αφήσω και θα φύγω. Σκάσε, σκάσε, λύσω στο μέσο για λίγο. Σκάσε, σκάσε, θα σ' αφήσω και θα φύγω. Сега, скъпи приятели, имаме една музикална, не мога да кажа така, музикален сюрприз. Айде, един наш приятел ще ни изпълни една песен. Колега, чуваш ли? Чакай да те пуснем. Сега чуваш ли? Я кажи нещо на този микрофон. Ами явно си го изключил, трябва да задържиш копчето. 6, 10 спикаус, проба, 1, 2, 3. Така, добре е. Щях да ви пия на два гласа. Ма те глас ми избегна, сега ще пия на един. DJ Hit Me. Американец не са интересна ми жири, ама ме се направя да се жива. Збирай моите писма, но не ги чети. Идва вместо тях. Ще заваря сама и да изгоря.
за това невероятно изпълнение. Сигурен съм, че Васил Найденов ще хареса това. Сигурен съм и вярвам, че фамилията Халваджиян ще те поканят в бекъп. Сигурен съм.